Good evening. We're going to sing our way into Kabbalat Shabbat, turning to our shul sheets. Yaribon Olam, Ve'amayan to Malka, Melech Machaya, Yaribon Olam, Ve'amayan unto Malka, Melech Machaya, Yaribon Olam ve'amayan unto Malka, Melech Machaya, Olam Gevut et Matzim Haya, Shapir Kodama La'achavaya, Yaribon Olam ve'amayan unto Malka, Melech Machaya, Olam Gevut et Matzim Haya, Shapir Kodama La'achavaya, Yaribon Olam ve'amayan unto Malka, Melech Machaya, Yaribon Olam ve'amayan unto Malka, Melech Machaya. Shamea v'tisma, Zion, Shamea v'tisma, Zion, v'tagelna b'not Yehuda, v'tagelna b'not Yehuda, Shamea v'tisma, Zion, Shamea v'tisma, Zion, v'tagelna b'not Yehuda, v'tagelna b'not Yehuda. Zarua l'tzadik ul yishelech simcha, ul yishelech simcha. Oh, Zarua l'tzadik ul yishelech simcha, ul yishelech simcha. Ya la la la, ya la ya.
לחרדי, לחרדי לקראת קהלה. פני שבת בקבלה. לחרדי, לחרדי לקראת קהלה. פני שבת בקבלה. בואי חלה, בואי חלה, פני שבת בקבלה. בואי חלה, בואי חלה, בואי חלה. בואי חלה, בואי חלה, פני שבת בקבלה. בואי חלה, בואי חלה, בואי חלה. לחרדי, לחרדי לקראת קהלה. פני שבת בקבלה. לחרדי, לחרדי לקראת קהלה. פני שבת בקבלה. Every one of us must know and understand that within us burns a candle. None of us exist without a candle inside. Each of our candles is different. No two are alike. It is the task of all of us to bring the light of our candle to others, to bring the light of our candles together until there is a great flame lighting up the whole world. If you have Shabbat candles ready, we invite you to light them with us now. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav v'tzivanu lahadlik ner shel Shabbat. Amen. We're on page 121 of the Siddur. לחרדי לקראת קהלה. פני שבת נקבלה. לחרדי לקראת קהלה. פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבורך, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת ולתהילה. לחרדי לקראת קהלה. פני שבת נקבלה. לחרדי לקראת קהלה. פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ברכה, כי מקור הברכה. מראש מקדם נשאך, סוף מעשה במחשבה תחילה. לחרדי לקראת קהלה. פני שבת נקבלה.
אדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך אדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטר פלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני הסגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך אדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך אדוני לקראת קלה, פני שבת נקבלה. And we come together, singing together with the joy of Shabbat. We know that among us are those who are in mourning. So to you we wish the traditional words of consolation. Hamakom yenachem etchem b'toch sha'ah ha'avelim. May the ever-present God be a source of comfort to you, together with all those who mourn. We're on page 124. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. וזמר לשמך עליון, וזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון מחינור, כי שמחתני אדוני בפועלך, במעשה ידיך ארנם. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש בא לא ידע, וכסיל לא יבין את זאת. בפרח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, להישמדם עדי עד. ואתה מרום לעולם אדוני. כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יאבדו, יתפרדו כל פועלי אבן. ותרם קרן קני בלותי בשמן רענן. ותביתני בשורי, בקמים עליים רעים, תשמענה אוזני. צדיק אתה מה יפרח, כארז בלבנון יזכה. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינבון בשיבה, דשנים רעננים יהיו, להגיד כי אשר אדוני, צורי ורב לטבו. On page 127, we rise together for Baruch Hu.
Adonai HaMevorach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai HaMevorach Le'olam Va'ed. Yai lai lai, yai lai lai lai, yai lai lai, yai lai lai lai, yai lai lai, yai lai lai lai, yai lai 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 lai. Let's read together. Blessed are you, our God and Creator, sovereign of the universe, whose word brings on the evening twilight, who opens the gates of dawn with wisdom, and with foresight makes times pass and seasons change. Your plan sets the stars in their courses in the sky, creating day and night, turning light into darkness and darkness into light. You make the day fade away and bring on the night, separating day and night. You are the ruler of the hosts of heaven. Blessed are you, God, who brings on the evening twilight. Ahavat olam, Beit Yisrael, Amecha ahavta, Amcha ahavta. Torah u'mitzvot, Chukim u'mishpatim, Otanu limadata, Otanu limadata. Al ken Adonai Eloheinu b'shofeinu, Hukumeinu nasir b'chukecha, v'nismach b'divrei Toratecha, u'mitzvotecha le'olam va'ed. Ki hem chayenu, v'yorech yameinu, u'vahem negei yomam v'layla, negei yomam v'layla. Ve'ahavatcha al tasir, mimenu le'olami. Baruch atah Adonai, ohev et amo Yisrael. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai echad. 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 Baruch Shem kavod malchuto, le'olam va'ed. ואהבת את אדוני אלוהיך
בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, שננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובשעריך. We'll take a moment to read the second paragraph of Shema for ourselves, coming together on page 134. Vayom Adonai el Moshe lemor, daber el bnei Yisrael v'amata alehem, v'asur lahem tzitzit, al kanfei bigdeihem לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו, ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני, אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני, אדוני אלוהיכם. אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, ואנחנו ישראל עמו. העושה גדולות עד אין חקר, ונפלאות עד אין מספר. וראו בניו גבורתו, שיבחו והודו לשמו, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. משה ומרים ובני ישראל, לך אנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם. Bayim Adonai, Nichamoch Neda B'Kodesh, Norat Tehilot Osef Eleh, Norat Tehilot Osef Eleh. Malchutecha Adonai Eloheinu, Ra'ulan Lecha Hayom, Yachad Kulam Odu, V'himlichu ונאמר, כי יפדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. We turn to page 136
and read together the blessing for God's gift of peace and protection. Source of our life and our sovereign, cause us to lie down in peace and rise again to enjoy life. Spread over us the covering of your peace. Guide us with your good counsel and save us for the sake of your name. Be a shield about us, turning away every enemy, disease, violence, hunger, and sorrow. Remove the temptation that awaits us and the guilt that lies behind us. Shelter us in the shadow of your wings, for you are a God who guards and protects us, a ruler of mercy and compassion. Guard us when we go out and when we come in, to enjoy life and peace both now and forever, and spread over us the shelter of your peace. Blessed are you, God, spreading the shelter of peace over us, over your people Israel, and over all the world. Shamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי Shabbat v'inafash. The Amidah is on page 140. We've sung a lot this evening, so we're going to take some time for a silent Amidah. We're going to sing our way in, and then we'll sing our way out at the end with the words of Yehiyu Ratzon on page 149. And in between, we invite you to take some time for the Amidah for yourself. Sefatai tiftach, ufi ha'akid, tehilatecha, Adonai, sefatai tiftach, ufi ha'akid, tehilatecha.
Aseh Shalom Aleinu Ve'Yaakov Yisrael Ve'Yaakov Haolam Ya la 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 Ya la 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 Ya la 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 Ya la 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 Kaveh el Adonai, chazak v'ya'ametz libecha. So ends Psalm 27, which we read throughout this month of Elul as we prepare ourselves for the High Holy Days. Wait for God, be strong, and let your hearts take courage. It is one of many, one of hundreds of places in the Tanakh in which the language of the heart is used in this way, presented as the center of thought, of volition, of emotion. The heart is presented in our tradition as the center of self-reflection. May the words of my mouth and the meditations of my heart, as we just sang together. The heart is the expresser of our most deeply felt needs. Elsewhere in Psalm 27, the heart speaks of its yearning for God. Lach amar libi, for you my heart talks, it states. The heart, biblically, is the location of our wisdom, our ability to relate well with others. God grants to Solomon a wise and understanding heart. And it is the center of emotion. A text in Midrash Kohelet Rabbah lists all of that which the heart does in the Bible. The heart sees, hears, speaks, falls, stands, rejoices, weeps, comforts, grieves. It repents and it rebels. And in English too, we use heart metaphors in this way. Heart-warming, heart-wrenching, heartbroken. At points over this last few months, our hearts have wept. And this week, wonderfully, my heart leapt when I went to visit Sway Summer with Aleph Youth and saw an Aleph camp, a very special, socially distanced camp, one that our youth and education team, Rashim and Madrachim, supported by the whole Aleph team, had worked incredibly hard to make happen. A different but distinctly Aleph, distinctly our kids having camped together, Sway for summer 2020. To be there and see it, my heart was filled with joy. As indeed my heart has been filled on seeing our communities gathering for prayer in our sukkah. My heart has been filled on watching honey cakes arrive at the shul for our Rosh Hashanah care deliveries to our members. To quote Psalm 16, Lachein samach libi, therefore my heart rejoices. The language of the heart is the language of our deepest emotions. And that is why when you receive the High Holy Day program this coming week, you will see that we are calling our core service for this year to be delivered from this bima and from members' homes throughout Rosh Hashanah and Yom Kippur. We're calling it our heart service, because this service will be expressive
of all of those deepest emotions and needs, reflecting that biblical language of the heart as speaking to the depths within us. Of course, you'll also see that there will be many other ways of engaging through our High Holy Days. Our heart service will be supplemented, as always, with other services, study, mindfulness, and meditation sessions. Services, sessions for the soul, for the mind, for the breath. Everything created anew, bespoke for this extraordinary year, as well as new offerings for the families of young people of all ages, and where we can, opportunities between the larger occasions to still try to gather in person. There is another kind of heart language that is important as we approach these Yamim Noraim. We often use the metaphor of heart to speak about how we come into the world, how we approach the world around us, our willingness, our openness, whether we are ready. The heart was or wasn't in it, we might say. Our hearts can be closed or open, whole or divided, warm or cold. Cold hands, warm heart, as my mum used to say. And this aspect of our hearts is in our control. For these extraordinary High Holy Days, we will need each of us to choose to come to them b'levav shalem, with a whole heart, ready to engage in what will be very different, but can still be, will still be, a Yamim Noraim of joy and thoughtfulness and meaning. And for those who still feel suffering, in the words of Psalm 27 with its final cry, Chazak v'ametz libecha, may all of us continue to be strong, and may our hearts take courage. Shabbat Shalom. We're going to turn to page 310 and rise together for the Aleinu. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, l'tekru l'aliotze bereshit, asher b'chabanu mikol ha'amim, v'natan lanu et torato, v'anachnu korim, u'mishtachavim u'modim, lifnei melech malchei hamlachim, hakadosh baruch hu. Shehu notei shamayim v'yosed haaretz u'moshav yikaro b'shamayim imahal u'shchinatu zo b'govei meromim u'Eloheinu ein od emet malkeinu efes ulato Kakatu b'torato, v'yadata hayom v'hashevota el levavecha, ki Adonai hu ha'Elohim b'shamayim mima'al ve'al haaretz mitachat Einod. And on page 313, Al Kain, Nekavelecha Adonai Eloheinu, Lirot Mehera B'Tiferet Uzecha, L'haveh Gelulim Min Haaretz, V'halilim Karot Yikreitun, L'taken Olam B'Malchut Shaddai, V'chol B'nei V'asa Yikru V'Shmecha, L'havnot Elecha Kori She'aretz, Yakiru V'yedu Kol Yoshvei Tevel, Ki shutafim kulanu b'tikun olamecha, ki hamalchut shelcha hi, ulol me'ad timloch b'chavod, kakatu b'toratecha, Adonai imloch le'olam va'ed. V'nehema v'haya Adonai le'melech al kol haaretz,
Throughout this period of time, our hearts have remained very much together and connected. And our hearts have also gone out to all those who have suffered loss in this period. Although we are not able to physically be together this Friday night, we are a community in which people come to say Kaddish, to mourn with those that they love, for the people that they love. On this Shabbat, we mourn the deaths of Brian Lipson, father of Michelle, Deborah, and Judith, and of Gillian Van Gelder, mother of Richard, Catherine, and David, and sister of Walter. We also think of all those in the Shloshim and the Shana, the periods of time since the death of a loved one, and of all those who died at this time in years past. We think especially of Jack Andrews, Jean Brown, Fritz Kahn, Thelma Carson, John Howard Koller, Rebecca Friedman, Jacqueline Freeman, Ronald Fresco, Heather Futterman, Albert Gibber, Barnett Gold, Frank Gottlieb, Nathan Tony Harari, Richard Hutchinson, Regina Lanyardo, Veronica Levin, Nyman Libson, David Mendelson, Phil Michaels, Agnes Rich-Slova, Angie Rosenberg, Zundel Siegel, Louis Shane, William Shalshua, Hetty Simmons, and Sidney Smith. Zichronam Livracha, may their memory be a source of enduring blessing. Wherever we are, if you come to this Shabbat in mourning, please join with me in leading your community in the words of the Kaddish on page 316. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. Amen. B'yamad ivrach yirtei v'yamlich malchutei. B'chayachon uv'yomechon. Uv'chaye di chol beit Yisrael. Ba'agala uv'izman kariv v'imru. Amen. Yehi shemei Rabbah mevarach le'olam olamei almaya. Yitbarach v'yishtabach. V'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yithada v'yithale v'yithalal shemei di kudesha berichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tush b'chata v'nechamata. Diamiran ba'alma v'imru. Amen. Yehi shlama rabba min shemaya. V'chayim aleinu ve'al kol Yisrael. V'imru. Amen. Oseh shalom b'imromav. Hu ya'aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael. Ve'al kol ha'olam. V'imru. Amen. And we wish everyone who comes to this Shabbat in mourning, Hamakom Yenachem Etchem B'toch Sha'a Ha'avelim. As I mentioned, it's traditional to say or sing parts of Psalm 27 through the month of Elul. So we're going to return to our shul sheets to sing together verse 4 of that psalm. And as we do so, we invite you to prepare Kiddush for yourselves if you haven't already, so that we can make Kiddush together. Adonai, kol yermei chayai, lachazot v'noam Adonai, ulavaker b'heichalo, lachazot v'noam Adonai, ulavaker Inne matzah u'manai
בניים שבת אחים גם יחד הנה מה טוב ובניים שבת אחים גם יחד הנה מה טוב ומה בניים אוי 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 שבת אחים גם יחד שבת אחים אוי אחים גם יחד הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד הנה מה טוב ומה בנעים אוי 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 שבת אחים גם יחד שבת אחים אוי אחים גם יחד אוי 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 שבת אחים גם יחד שבת אחים אוי אחים גם יחד לכן שמח ליבי, therefore my heart rejoices, not only at our ability to continue to be together as community, but also as a community with much to celebrate this Shabbat. So we wish congratulations to Jeanette and Martin on the birth of a new granddaughter, a daughter for Claire and Darren, who may also be in the background somewhere, so we wish them Mazel Tov as well. Mazel Tov to Rachel and Gary Littman on the wedding of their daughter. Mazel Tov to the Berkman family on Libby's engagement, and to the Woider family on Gemma's engagement, and Mazel Tov to Marco and the Glazers on Marco becoming Bar Mitzvah, which he will do in our sukkah in our very early start service tomorrow morning. So Mazel Tov to all of you. I'm going to add my Mazel Tov to Andrew and Selena, because I wasn't here last week to say it out loud. Congratulations on Miri's engagement as well. We have much as a community to celebrate together, and look forward to the joy of all of those smachot together. We are going to turn to page 452 so that we can make Kiddush as community all together. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו, אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. Amen. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה ורצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. L'chaim. L'chaim. Shabbat shalom. And one last greeting, which is to wish all the very best and good luck to all of our young people who are going back to school this week. A very strange experience for many, but we hope it is one that is still filled with joy and learning and friendship, especially for all of those who are going to a new school. So we wish you a very special and extra Shabbat Shalom. And from Hannah and from me, we're going to unmute you in a moment, but from us, Shabbat Shalom. Shabbat shalom.
Shabbat shalom. Shalom. Shabbat shalom, families. Shabbat shalom, Adam. Shabbat shalom, Golda. Shalom, Valerie. Shabbat shalom, L'chaim.